የተከበራችሁ አድማጮቻችን አሁን ደግሞ ከሞሪያ ታደለ ጋር እንወያያለን። ሞሪያ ታደለ በሃይፋ ዩኒቨርሲቲ የዶክተሬት ዲግሪዋን በመስራት ላይ ትገኛለች። እንግዲህ በዘርፉ ምን እየሰራች ነው? በመታደርገው ምርምር ዙሪያ ነው ምን ወያየው። ሞሪያ ስልክ መስመራችን ላይ ናት፣ ወደሷ እናልፋለን። ጤና ይስጥልኝ ሞሪያ፣ እንደምን ዋልሽ? שלום, מה נשמע? מה שלומך? תודה, מה שלומך? בסדר גמור, ברוך השם. באמרית או בעברית? גם וגם. גם וגם. נועלן. ጎበዝ። ሞሪያ ዛሬ ካንቺ ጋር ምን ወያየው በታዳጊ ልጆች ላይ ስለሚደርስ ጾታዊ ጥቃት ነው። በዚህ ዙሪያ እንግዲህ ከምታጠኘው የትምህርት ዘርፍ ጋር ተያይዞ በሰፊው እንወያያለን። ከዛ በፊት እስኪ ራስሽን ለአድማጮች አስተዋውቂ። ሞሪያ ማን ናት? בסדר, אז קוראים לי מוריה תדלה, כמו שאמרת, אני נולדתי בארץ, ההורים שלי עלו במבצע משה, הם מקריית מוצקין, ואני היום עושה דוקטורט באוניברסיטת חיפה, דוקטורט בחינוך. במסגרת הדוקטורט אני החלטתי לחקור מיניות של נשים. אני אתרגם אותה, מוריה. תנסי באמרית כמה שאת יכולה, אבל אני אתרגם אותה את מה שאמרת. בסדר? הקהילה צריכה להבין אותך, נכון? כן. אז מוריה ስላንቺ ንገሪን ነው ያልኳት። በአማርኛ ላይ ጠየኳት እንደሰማችሁት። ስሜ ሞሪያ ታደለ ይባላል። እስራኤል ሀገር ነው የተወለድኩት። ወላጆቼ በሚብጻ ሞሼ በሱዳን መንገድ ነው የመጡት። ቅራት ሞስኪን ነው የምንኖረው ሃይፋ አካባቢ። አሁን በሃይፋ ዩኒቨርሲቲ በትምህርት ዘርፍ የዶክተሬት ዲግሪን እየሰራሁ ነው ያለችን። ቶፍ ሞሪያ ታምሽኺ እንዳልሁት እንግዲህ ተርጉሜዋለሁ ያልሽውን በሃይፋ ዩኒቨርሲቲ በትምህርት ዘርፍ የዶክተሬት ዲግሪሽን እየሰራሽ ነው። በዚህ የዶክተሬት ዲግሪ ጥናትሽ ምንድነው መሰሪው? አሁን ምን እየሰራሽ ነው ያለው? אני יצאתי לחקור בקהילה שלנו בקרב נשים צעירות כמוני שנולדו בארץ, לחקור כל מה שקשור לתפיסות ועמדות בנוגע למיניות. ያው እንግዲህ የዶክተሬት ዲግሪዋን ስታጠና ምርምር ያካሄደችበት ያለው ዘርፍ ያው እዚህ ሀገር በተወለዱ በእኛ ማህበረሰብ ውስጥ ከጾታ ጋር ተያይዞ እንግዲህ በጾታ ጉዳይ እየሆነ ያለውን በዚህ ዘርፍ ነው ጥናት ማድረገው ነው ያለችን። הרעיון הוא לקדם חינוך מיני גם בבית הספר וגם מחוץ לבית הספר בקהילה, לקדם חינוך מיני. ሐሳቡ እንግዲህ በአጠቃላይ በማህበረሰቡ በእኛ ማህበረሰብም በእስራኤሉ ማህበረሰብ ሂኑህ ሚኒ ጾታዊ ትምህርትን ለማስረጽ ነው። የጾታዊ ትምህርት ሐሳብን ለማስረጽ ነው የሐሳቡ ዋና ዓላማ ነው ያለችን። እሺ ማታይ התחלת? אני התחלתי את המחקר, אני כבר בשנה שלישית של הלימודים. התחלתי את המחקר לפני שנתיים. ומה שקרה השנה זה שבעצם התחלתי באמת לדבר עם אנשים ולראיין אותם, וזאת הסיבה שאני פה היום רוצה לספר מה שמעתי מהאנשים שראיינתי אותם. መቼ ነው የጀመርሽ ጥናቱን ላልኳት ጥያቄ? ከሁለት ዓመት በፊት ነው የጀመርኩት ጥናቱን። ከሁለት ዓመት በፊት ነው የጀመርኩና ይሄን ጥናት ሳካሄድ እንግዲህ ሰዎችን ጠይቄያለሁና ስጠይቅ ደግሞ የሰማሁትን ያየሁትን ነው አሁን በዚህ ቃለ መጠይቅ ማብራራት መፈልገው ነው ያለችን። ኤትሚሻልት ጽሪም ጽሮት በኪላ በክላላ ፕሎሲያ רק אתיופיות שנולדו בארץ כמוני. ኢትዮጵያዎት? רק אתיופיות. እንግዲህ የኛ ማህበረሰብ የኢትዮጵያ ቤተ እስራኤል ሴት ልጆችን ነው ወጣቶችን እነሱን ነው የጠየቁ ነው ያለችን። טוב, מה גילית? אז דיברתי עם אנשים, אחד השאלות ששאלתי אותם זה איך למדת על מיניות בפעם הראשונה, אם מישהו יסביר לך מה זה מיניות, מה קורה כשאת פוגשת גבר, דברים כאלה. והם תמיד אמרו לי, אנחנו אף אחד אף פעם לא הסביר לנו, אף אחד אף פעם לא אמר לנו זה מותר, זה אסור, רק אמרו לנו עמדת הרגש. לא להיכנס להיריון, לא להסתובב, את יודעת, כאילו בלילה ודברים כאלה, אבל אף אחד לא הסביר לנו איך לשמור על עצמנו, איך לא להיכנס להיריון, על אמצעי מניעה, איך להימנע מפגיעות מיניות גם. טוב, እንግዲህ የኛን ኢትዮጵያ ማህበረሰብ ታዳጊ ሴቶችን ነው የጠየቁት ነው ያለች። እንግዲህ በጥናቷ ካነጋገርኳቸው ልጆች ያወቁትና የሰማሁት ስለ ጾታ ጉዳይ ለመጀመሪያ ጊዜ እንዴት ሰማሽ? እንዴት አወቅሽ? ከማን ሰማሽ ብዬ ስጠይቃቸው ከማንም አልሰማሁም፣ ማንንም አላስተማረኝም። እንግዲህ የቅርብ ሰዎቻችን ቤተሰቦቻችን ያሉን
ሌሊት አትዙሪ፣ እንደገና ደግሞ ወደ እርግዝና እንዳትገቢ እንዳታረግዢ የሚል ሀሳብ ብቻ ነው እንጂ ሌላ ነገር ምንም አላስተማሩንም። ራሳችን እንዴት እንደምንጠብቅ፣ ወደ እርግዝና እንዴት መከላከል እንደሚቻል፣ ራሳችን ከጥቃት እንዴት እንደምንከላከል ያስተማረን የለም አሉኝ ነው ያለች። ካማ ጽሮት ሻልት በኤሬክ כאילו מכמה ጽሮት שמעת? דיברתי עם 10 נשים, ועוד אני צריכה עוד 5 בנות לדבר איתם. ገና አልጨረስኩትም። ትንሽ በአማርኛ ወሬ ትንሽ በአማርኛ ስንት ሴቶችን ጠየቅሽ? ከስንቶቹ ትክክለኛ መልስ የሰማሽ ከስንቶች ነው? 10 ሴቶች ጋር ነው ያወጋዊ። ብቻችን ነው ያወጋነ፣ አብረና አይደሉም። ብቻቸውን እያንዳንዳቸው כן 10 ጠየቅሽ። ከ10ሩ መካከል አንድ አይነት ምላሽ ነው የሰጡሽ ወይስ እንደው የተለያየ የተሻለ ምትይዋለ? מכל 10 בנות אף אחד לא אמרה שהיא ידעה מה זה. אף אחת. היו בנות שאמרו, למשל, שאלתי אותם, ידעתם שאתם צריכות לקבל מחזור? רק אחת אמרה, אמא שלי הסבירה לי, לפני שקיבלתי מחזור, אמא שלי הסבירה לי, אינדזי למטענו, וזה, אינדזי למטרגי, הסבירה לי ככה. אף אחת לא ידעה גם שהמחזור צריך לבוא, למשל. אבל לומדים גם בבית ספר, אני חושבת. לא בכל בית ספר לומדים, וגם לא בדיוק מסבירים. גם כשאימא מסבירה, זה לא אותו דבר כמו בבית ספר. נכון, זה כן. ואני, מה שהיה, אין מה לעשות. מעכשיו, אימהות ששומעות אותנו, לדבר עם הבנות הצעירות שלכם, להסביר להם, עוד מעט את צריכה לקבל מחזור, מה זה יהיה, איך זה ירגיש. מאוד מאוד חשוב להכין אותם לפני זה, למשל מחזור. מאוד חשוב, לפני שמגיע להסביר. እንግዲህ ስንት አነጋግረሻል ላልኳት ያው በአማርኛም ተናግራለች ሞሪያ 10 ሴቶችን 10 ታዳጊዎችን አነጋግሬያለሁ። እንደገና አሁን 5 ይቀረኛል፣ 5 ማነጋገር አለብኝ ነው ያለች። ግን ሁሉም 10ዎችም ማክዞር የወር አበባ እንደሚቀበሉ እንኳን አላስተማሯቸውም ወላጆቻቸው። አንዷ ብቻ እናቴ ነግራኛለች፣ እንደዚህ ማድረግ አለብሽ፣ እንደዚህ ነው የምታረጊ ብላ የተወሰነ ነገር አስረድታኛለች አለችኝ እንጂ ሁሉም የወር አበባ እንደሚቀበሉ እንኳን ከቤተሰብ አልተማሩ። ምንም ማንም የሚያስተማራቸው የለም ነው ያለችው። እንግዲህ ይሄን ነገር እኛ ከዚህ በኋላ ያስተሳሰብ ለውጥ ማምጣት አለብን። ለልጆቻችን ማስተማር አለብን። ልጆች ማወቅ አለባቸው ገና ከመቀበላቸው በፊት የወር አበባ ሳይቀበሉ አስቀድመው ስለ ወር አበባ መማር አለባቸው ከወላጆቻቸው። እና ይሄን ነው ዛሬ መናገር የምፈልግ። የሚሰማን ሰው ሁሉ እናቶች ይሄን ልብ ማለት አለባቸው ነው ያለችው ሞሪያ ሁዝሚ מחזור ማጊል ሊቶድ בהמשך הבנות דיברו איתי גם על הנושא של פגיעות מיניות. מה שעלה, כמעט כולם סיפרו שמכירות או אחותם או חברה שעברה פגיעה מינית או נאנסה. אחת מהם סיפרה שהיא בעצמה, שהייתה ילדה קטנה, איזה דוד הגיע לבית, אמא לא הייתה, הוא אמר אני אחכה לה, והדוד נגע בה. וזה גם עוד משהו חשוב שאני רוצה ככה להעביר. כמה חשוב לשמור על הילדים שלנו, לא משנה אם זה, גם אם זה דוד, לא משנה מה, לא להשאיר לבד עם הילדים, גם לא להסביר לילדים שדודים אפשר להגיד שלום, לא חייב לגעת בגוף אף אחד אסור שהוא ייגע, צריך להסביר לילדים שהגוף הוא פרטי שלנו, אף אחד לא נוגע אם אני לא רוצה שהוא ייגע בי, גם בנים גם בנות. ቶብ ሌላ ተጨማሪ ነገር ያ እንግዲህ ከልጆች የሰማሁት ያለችው ሞሪያ እንግዲህ ጾታዊ ጥቃት ደርሶባቸዋል። ጾታዊ ጥቃት ሲባል በቤተሰቦቻቸው እንግዲህ በቅርብ ዘመዶቻቸው ባጎቶቻቸው አንዲት ልጅ አሁን እንደነገረቻት አጎቷ ወደ ቤታቸው መጣ። እናቷ አልነበረችም። እናትሽን ያው እጠብቃታለሁ እንጠብቃት ብሎ ነካክቷታልና በዚህ ሁኔታ ጾታዊ ጥቃት እንደደረሰባት ነግራኛለች። ሌሎች ደግሞ እነሱ ራሳቸው ጥቃት ባይደርስባቸውም ጓደኞቻቸው፣ ቤተሰቦቻቸው፣ ዘመዶቻቸው፣ እህቶቻቸው፣ በዙሪያቸው ያሉ ቅርብ ሰዎች እንደዚህ አይነት ጥቃት እንደደረሰባቸው ነግረዋቸዋል እና እነሱ ነግረውኛል። እና እንግዲህ እያንዳንዱ ሰው እንዲህ አይነት ነገር እንደሚያውቁ እያንዳንዱ ልጆች እየተጠየቁ በእነሱ ላይ እንኳን ባይደርስ በዙሪያቸው ባሉ ልጆች ላይ እንደደረሰ ነግረውኛል። እና በዚህ ጉዳይም ልጆቻችን እንዴት መጠበቅ እንዳለብን ማስተማር አለብን። ለልጆች ማወቅ አለብን እንዴት እንደምንጠብቃቸው ነው ያለችው ሞሪያ። ለምሳሌ ቤተሰብ ዘመድ አጎት ሊመጣ ይችላል ወይም ሌላ እንግዲህ ዘመድ ቤተሰብ
ሰላም ማለት ይችላሉ ግን የግድ ሰውነታቸውን መንካት የለበትም ያ ሰውነታቸው የራሳቸው የግል ሰውነታቸው ነው ግድ ቤተሰብ ስለሆነ ሰውነታቸውን ይነካካቸው ማለት የለብንምና ይሄንን ማወቅ አለብን ማስተማር አለብን ነው ያለችው ሞሪያ ዶዳ ማርት ዶዳ ተዳ ተጽለኑ ኩላኑ ክባር ወዲም ጋም ካሮቭ ረኾክ משפחה כולם כאילו אומרים דוד גם אם בשכונה אנחנו מכירים מישהו זה דוד זה דודה נכון כן שכן דוד אבל פה התרבות אחרת איך אפשר להתמודד עכשיו אני אגיד לך מה אני חושב באתיופיה ישר בעשרה חולת המת היו מחתנים אותם ואז היא הייתה נשואה ואז בעלה שומר עליה נכון פה בארץ הם לא מתחתנות ובגיל צעיר, בגיל 12-13 מסתובבות בחוץ, וגם מגיעים דודים לבית, ויש אירועים, ויש מסיבות, ועושים שישי שבת, ואין מה לעשות. גם, מה שאני אומרת, אם את צריכה לדבר עם הבת שלה, עם הבן שלה, גם אני, יש לי ילד, בן 6, אני מסבירה לו, הגוף שלך זה הפרטיות שלך. אף אחד, חוץ מאמא ואבא במקלחת שמקלחים אותך, אף אחד אסור לו לגעת בך. את יודעת, הבן שלי אפילו, אני כבר נולדתי בארץ, אנחנו כבר יותר ישראלים, הבן שלי אפילו להגיד שלום 3 נשיקות, מי שאתה לא רוצה, אני אומרת לו לא להגיד. הגוף שלך זה הפרטיות שלך, יש תרבות, נכון, אני גם אומרת לו לכבד את סבתא, לכבד דודים, אפשר ללחוץ את היד, אפשר גם, אני אומרת לו לכבד, כי אנחנו אתיופים, וזה זה, אבל אם אתה מרגיש שאתה לא אוהב את הבן אדם, אתה לא רוצה שהוא ינשק אותך, אתה לא רוצה, אי אפשר בכוח, זה לא בריא שמישהו נוגע בכוח. כי אחרי זה, חס וחלילה, מישהו יעשה לו משהו, הוא לא יודע שהוא יכול להתנגד. እንግዲህ ሞሪያ ያለችው ኢትዮጵያ በ12 ዓመታቸው ይዳሩ ነበርና ያው የተዳሩትን ባህላቸው ይጠብቃቸዋል በርግጥ ለወይጽል ኩላም አባልከን ሆሎት ባሎቻቸው ይጠብቋቸዋል ለዚህ ግን በዚህ እድሜ አይዳሩም እንግዲህ ከዚህ እድሜም በኋላ ልጆች በውጭ እንደፈለጉ ይዝናናሉ ይወጣሉ ከኛ ደግሞ ምሲባ ዝግጅት ይኖራል ድግስ ቤተሰብ ይጠራራል ይመጣል በውጭ ካንድ ላይ ቤተሰብ ነው በየተባለ አብሮ ማምሸት ይኖራል ይሄ አስቸጋሪ ስለሆነ ልጆች ያው እንግዲህ ራሳቸውን እንዴት መጠበቅ እንዳለባቸው ነው በዚህ ሁሉ ሂደት የሷ ልጅ እንደምሳሌ ጠቅሳለች ሞሪያ የ6 ዓመት ልጅ አለን እና ለሱን ያስተምረዋለሁ እኔና አባትህ ሰውነትን ስናጥብ ካልሆነ ሌላ ሰው ሰውነትን ሊነካ አይገባም አትንኩኝ ማለት አለብህ በርግጥ ባህላችን እንዲያከብር አስተምረዋለሁ አያቶችን ሚታህን ሰላም ማለት ማክበር አለብህ ለዋለሁ ግን በኃይል ልቀፍህ ልሳምህ ሲሉት ካልፈለገ ማስገደድ አይቻልም ሌላ ሰው እንዲህ አይነት ችግር ቢያደርስበት ጥቃት ሊያደርስበት ቢሞክር ካላስተማርነውና ካሁኑ መከላከል ካላወቀ በኋላም ራሱን ለመከላከል ይከብደዋል ከጥቃትና ማስተማር አለብን እዚህ እንግዲህ እስራኤል ሀገር ተወልደን ያደግነው ልጆች በሌላ ባህል ነው ያደግነውና ማስተማር አለብን ነው ያለች וגם הבנות שדיברתי איתן אני דיברתי למשל עם בנות גם צעירות 25 26 הן אומרות אני הייתי קטנה מישהו בא לבית, מנשק אותי בכוח, לפעמים מנשק אותי בפה, נוגע בי. מה אני אעשה? ההורים אומרים לי, חייב, אז אני חושבת שאני לא יכולה להגיד לו כלום. המשפחה מנשקים אותם בפה? כאילו, לא משנה אם זה שכן, גורבת, לא משנה. מישהו בא לבית, היא אומרת מישהי גם בשכונה שלי, היא אומרת, כולם מכירים אותו. לא מתקרבים אליו, למה? הוא נוגע בנו, הוא עושה דברים, אנחנו לא רוצים להתקרב אליו, אבל ההורים כאילו צריך לכבד וצריך זה. אז פה צריך באמת, אנחנו בתוך הקהילה צריך לדבר, איך גם אנחנו צריך לשמור על הכבוד של הקהילה, נכון, ולהגיד שלום וכולה משפחה וזה, אבל גם צריך לשמור על הילדים. ויש אנשים לצערי בקהילה שמנצלים את זה, וצריך לדבר על זה. מה זאת אומרת מנצלים? כאילו רוצים לפגוע בכוח? כאילו פתאום הם רואים ילדה שהיא לא עם ההורים שלה או משהו כזה, מתחילים ללטף, מתחילים לגעת, כמו הזאתי שסיפרה לי שאחד הדודים נכנס לבית, רצה לחכות לאמא שלה ונגע בה. ואחרי זה, אחרי שהוא נגע בה, בכמה זמן היא ברחה, אמרה לו, אין, הם לא נמצאים, והיא העיפה אותו, כן? אבל היא הייתה בת 11, בת 12, היא אומרת, היום היא כמעט בת 40, היא אומרת, עד עכשיו אני לא שוכחת מה שהוא עשה לי. זה פגיעה. טוב, אני אתרגם אותה. ጎረቤት ለምሳሌ ልጆች ማይወዱት ማይፈልጉት ጎረቤት ይኖራል በሰፈር የሚታወቅ እንዲሁ ዝም ብሎ በኃይል ሊነካቸው ሊያቅፋቸው ሊነካካቸው የሚፈልግ እና ልጆች አይቀርቡትም ይሄን ሰው ሲያዩ ይሸሻሉ ግን ወላጆቻቸው ክብር ነው ባህል ነው እያሉ
ያስገድዷቸዋልና ልጆች ግን ላይፈልጉ ይችላሉ። ይሄን መረዳት ያስፈልጋል። ይሄን አጋጣሚ የሚጠቀሙም አሉ። ለምን ስላት ብቻቸውን ሲያገኟቸው ልጆችን ያው ይነካኳቸዋል ያለ ፍላጎታቸው። ይሄን አጋጣሚ መጠቀም ማለት ይሄ ነው ብላ ገልጻልናለች። ከዚህ ውጭ እንግዲህ ቅርብ ቤተሰብም ሆነ እንግዲህ ቅርብ ቤተሰብ አጎት፣ ያጎት ልጅ፣ ሌላም ጎረቤትም የማይፈልጉት ቦታ ላይ አላስፈላጊ የሆነ ቦታ ሰውነት ላይ መሳም፣ መነካካት፣ አፋቸውን ሁሉ ሳይቀር እንዲህም ስላለ ልጆች ካልፈለጉ ማስገደድ አያስፈልግም። ያው ይሄ አእምሮ ጠባሳ ነው የሚያስቀር። በ12 ዓመቷ እንደዚህ የሆነች ልጅ አሁን 40 ዓመት ሆኗት ይሄን አጎቷን ምን እንዳረጋት አልረሳውም አስታውሳለሁ ብላኛለች። እና መማር አለብን መከላከል አለብን ነው ያለች። רגע, דבר נוסף ששתי בנות סיפרו לי גם, שהאחיות שלהם נאנסו ואימא שלהם האשימה אותם. איך? አንቺ ነሽ ለራስሽን እንደዚህ ያረግሽ. ለምን ማለት? וזה אסור. זה יזורש שרמוט עונש. מאשימים אותם. וזה לגמרי אסור. חשוב לי להעביר את זה. בנות כמה הם? ስንት ዓመታቸው? למשל שהיו בנות 14, 15. የተደፈሩ በዘመድ ነው በሚታወቅ ሰው? הם לא סיפרו לי מי זה היה, אחד שכן או משהו כזה, או שהחבר, כל מיני אנשים שמהסביבה הקרובה. זה תמיד, בדרך כלל מי שפוגע גם באנשים, בילדים או צעירים, זה אנשים מהסביבה הקרובה, זה לא מישהו סתם תופס אותם. בדרך כלל זה מישהו בסביבה הקרובה, אם זה שכן, אם זה, לפעמים גם כן, זה לא הבשע, אולי זה שכן שהוא פרנץ', אבל בדרך כלל זה מישהו בסביבה. ተጨማሪ የምናገረው ነገር ያለችው ሞሪያ እንግዲህ በአማርኛም ትናገራለች፣ ግን ያው ቶሎ ወደ ኢብሪቱ ነው የሚቀናት አይደል? ሁለት ታዳጊዎች በ14 ዓመት ይሆናል በግምት በ14 በ15 ዓመት ተደፍረው እናታቸው እናንተ ናችሁ ብላ እነሱን ተጠያቂ አድርጋቸዋለች። ለምን እንዴት ስላት አይ እየዞራችሁ እየወጣችሁ ራሳችሁ ፍላጎት ነው ወጣችሁ ስዞሩ ተይዛችሁ ነው በማለት ያው በዚህ ሁኔታ እነሱን ተጠያቂ አድርጋለች እናታቸውና ይሄን ከጠየቋቸው ልጆች መካከል እህቶቻቸው በዚህ ሁኔታ ተገደው የተደፈሩ አሉና ወላጆች ደግሞ የራሳችሁ ችግር ነው ብለዋቸዋል ነው ያለችው። እንግዲህ በዚህ ሁኔታ ይሄን የሚያደርገው ቤተሰብ ነው ወይስ ሌላ ሰው? ስለ በአብዛኛው በቅርብ ያለ ሰው ነው ይሄን የሚያደርገው፣ በዙሪያ ያለ ሰው ነው። ጎረቤትም ዘመድም ጓደኛም ይሆናል። አልፎ አልፎ ደግሞ ከኛ ማህበረሰብ ውጭ እንግዲህ ሀበሻ ውጭም ሊሆን ይችላል፣ ግን በዙሪያ ያለ ሰው ነው እንጂ ዝም ብሎ ከየትም መጥቶ ይሄን ነገር ሊያደርግ አይችልም ነው ያለችን። ሞሪያ አማርኛ ለመናገር ይከብድሽ ይሆናል እንጂ እየገባሽ እንደሆነ መረዳች ያለውና በአማርኛ ልጠይቅሽ ነው። አሁን የትልቅ ሰዎችን አስተሳሰብ አመለካከት መቀየር ይከብዳል። ልጆች ከቅርብ ቤተሰቦቻቸው ከአጎቶቻቸው ጋር አትነካኩ አብራችሁ እንደዚህ አታድርጉ ለማለት ይከብዳቸዋል ይህን ሀሳብ ለመቀበል እና የትልልቆችን አመለካከት እንዴት ነው መቀየር የሚቻል? አሁን ልጆቻቸውን እንዲጠብቁ እንዲህ አይነት ነገር እንዲከላከሉ ለማድረግ ይህን ሀሳብ ለትልቅ ሰዎች እንዴት ነው በቀላሉ ማስረዳት የሚቻለው? אין כזה דבר קשה. ההורים שלי למשל 40 שנה הם פה כבר. יש אנשים שנמצאים פה 40 שנה. הרבה שינויים היה להם. יש אנשים הגיעו לפה מכפרים באתיופיה, אפילו שירותים הם לא ידעו מה זה והם למדו, נכון? כל המבוגרים עכשיו כולם עם וואטסאפ. כולם עם טלפונים, שמשהו חשוב לומדים, נכון? גם זה חשוב, גם זה ילמדו. אין כזה דבר, היה שם באתיופיה ככה, איך עכשיו ישתנה, הרבה דברים השתנו, הכל שינינו, מה לעשות? זה בשביל זה מתקדמים, אנחנו רוצים להתקדם, זה להתקדם, ללמד את הילדים, אף אחד לא נוגע בך, או בילדה, אף אחד לא נוגע בך אם את לא רוצה, הגוף שלך זה גוף פרטי, זהו. זה מה שאמרתי, תלמדו את הילדים. להגיד, הגוף שלי זה שלי, אני לא רוצה שתיגע בי. הילד לומד שיהיה לו ביטחון גם. גם לפעמים את שולחת את הילדה לבית ספר, את לא יכולה לשמור עליה שמה. גם זה יכול להיות מישהו שהוא פרנג', לא חייב אתיופי, נכון? יכול להיות פרנג' יבוא אליה. אבל יש לה חינוך בבית, אמא שלי אמרה לי, אבא שלי אמר לי, מי שלא, אני לא רוצה שיגע בי, הוא לא ייגע בי. וככה יש לו ביטחון. פרנג' הוא בימתה, ושבימתה לא משנה. אבל ללמד את הילדים, לדבר את זה, להגיד, יש אנשים לא טובים. תשמרו על הגוף שלכם. טוב, ሞሪያን የጠየኳት ትልልቆቹ በሌላ ባህል ነው ያደጉ። እንግዲህ ኢትዮጵያ ያደጉ ወላጆቻችን ይሄን አሁን እኛ የምናወራውን ሀሳብ ለማመን ለመቀበል ይከብዳቸዋል። ላልኳት ጥያቄ እንዲህ የሚባል ነገር የለም። 40 ዓመት ሆኖና ለዚህ ሀገር የኔ ወላጆች አሁን 40 ዓመታቸው ነው። በ40 ዓመት ብዙ ነገር አልፈዋል፣ ብዙ ነገር ተምረዋል እና ይሄ
ለውጥ ነው መለወጥ አለባቸው። አሁን ዋትሳፕ ይጠቀማሉ። ሌላ ነገር አዳዲስ ቴክኖሎጂዎችን ዘመኑ ያመጣው ነገር እየተከተሉ እየተለወጡ ነው። ይሄ ደግሞ ስልጣኔ ነው። በኑሯችን አንድ እርምጃ ሁለት እርምጃ መራመድ ነውና ይሄ ደግሞ በጣም አስፈላጊ ልንሰለጥን ልንለወጥበት የሚገባው ጉዳይ ነውና የልጆችን ጉዳይ መማር መለወጥ አለብን በዚህ ጉዳይም እና የግድ ነው ያለችን። טוב, מוריה, גילית הרבה דברים. כן, קודם כל חשוב לי להגיד, כל הבנות שאני פרסמתי בפייסבוק, מי רוצה לבוא להתראיין בנושא הזה, הבנות שבאו אמרו לי תודה רבה שאת עושה את זה. כולם רצו לדבר על זה. אף אחד לא מדבר על זה. אף אחד לא מקדם את הדבר הזה. לא הייתה להם הזדמנות להוציא את זה. לא היה להם הזדמנות, ופתאום הן באות, הן אומרות לי תודה רבה, הגיע הזמן. הגיע הזמן. ואת יודעת מה עוד? הן אומרות לי, אנחנו נמאס לנו. יש בנות שעזבו את הבית, יש בנות שאמרו לי אנחנו לא בקשר עם ההורים, כי נמאס לנו שאנחנו מכריחים אותנו לעשות דברים שאנחנו לא רוצות. הגוף שלי זה הפרטיות שלי, אני מחליטה בגוף שלי מיגע. זה חשוב גם להגיד. ጥሩ እንግዲህ ሞሪያ ሌላ ከጠየቀቻቸው ልጆች የሰማሁት በጣም መናገር ያለብኝ ነገር ያለችው ስለጠየቅሽን ያው እንግዲህ በዚህ ዙሪያ በዚህ ሐሳብ ማነጋገረው ሰው ብዬ ስጠይቅ መጡ አነጋገርኋቸው አመሰገኑኝ ጊዜው ደረሰ ይሄን አውጥተን ምንናገርበት እስካሁን ተጎርተናል የደረሰብንን ችግር እንኳን አውጥተን ምንናገርበት አጋጣሚ አልነበረም እና በቅቶናል ካቅም በላይ ሆኗል ወላጆቻችን ሊረዱና አልቻሉም ሊሰሙን አልቻሉምና ይሄ ነገር በቃ ነው ያሉ እንደውም ከወላጆች ጋር ግንኙነት የሌላቸው ከቤት ሁሉ ይወጣሉ ወላጆች ስለማይሰማቸውና እንግዲህ የራሳቸውን ሰውነት ለመጠበቅ ለማክበርም ስለሚያስቸግራቸው ከወላጆች ጋር ግንኙነታቸው የተበላሸና ግንኙነት የሌላቸው ልጆች ሁሉ አሉና በዚህ ዙሪያ መነጋገር አለብን በጣም አስፈላጊ ነው דבר אחרון, אני שאלתי אותם אם הם חושבות שהמדינה יכולה לעשות משהו בנושא הזה. את יודעת מה כולם אמרו לי? רק אנחנו, המדינה אין לה מה לעשות. זה קשור לקהילה. המדינה יש דברים אחרים שיכולה לעשות וזה, אבל הנושא הזה זה רק אנחנו בתוך הקהילה צריך לעשות. וששאלתי אותם מה הם היו רוצות לשנות בקהילה, הם אמרו לי השתיקה. שותקים, לא מדברים, זה צריך לשנות. גם שיודעים את הפגיעה ושיודעים קרה משהו? בדיוק, משתיקים אותה, שותקים, לא אומרים, זה סוד, מאשימים אותה, הכל בשביל להשתיק אותה. ואז עוד מישהו בא ופוגע בה, ועוד מישהו בא ופוגע בה. ואז אנחנו רואים הרבה צעירים משתמשים בסמים, באלכוהול, הולכים לבית חולים פסיכיאטרי. הרבה דברים אנחנו רואים בצעירים היום. እንግዲህ ያለችው ምንድነው ልጆች ለእንደዚህ አይነት ችግር ሲጋለጡ ጥቃት ሲደርስባቸው ወላጆች እያወቁም እንኳን ዝም ነው የሚሉ ዝም በሉ ዋናው ነገር ወደ ውጭ አይወጣ ሰው አይስማው ነው የሚሉ እንጂ ልጆችን አያግዙም በዚህ ምክንያትም በርካታ ወጣቶች ባደንዛዥ እጽ እና በአልኮሆል መጠጥ እየተጠቀሙ እንዲሁም ወደ ስነ ልቦና አማካሪ እየሄዱ እናያለና ችግሩ እየከፋ ነው ችግሩም ይሄ ነው ወላጆች ነገሩ እንዳይወጣ ዝም በሉ እያሉ እየሸፈኑ ነውና መናገር አለብን በአጠቃላይ ዋናው ነገር በዚህ ጉዳይ መንግስት ምንም አያደርግም መንግስት ሊረዳ ይገባል መንግስት የሆነ ነገር ማድረግ አለበት ሊባል ይችላል ግን በዚህ ርዕሰ ጉዳይ ማህበረሰባችን ነው የኛ ራሳችን ማህበረሰብ ስራ መስራት አለበት እንጂ መንግስት ምንም ሊያደርግ አይችልም ይሄን ጉዳይ በተመለከተ ነው ያለችን ሞሪያ አት ኮሸቤት በኪሎት አኸሮትን ከዚህ דבר יש גם בקהילות אחרות יש אצל החרדים יש גם אצל דתיים למה כי זה גם כמו אתיופים קהילות שהן סגורות שכאילו כל דבר אסור להגיד אז דווקא שם מי שפוגע זה הכי טוב בשבילו איפה שקהילות ששותקים ואסור להגיד שמה אלה שהכי פוגעים. כי הם יודעים שאף אחד לא יתלונן עליהם. לא מקובל לדבר על הדברים האלה, נכון? איפה שלא מקובל לדבר, שמה מי שפוגע ילך. למה? כי הוא אומר, לא מקובל, אז לא יתפסו אותי. טוב, ሞሪያን በሌላው ማህበረሰብስ እንዲህ አይነት ነገር የለምት ያለሽ ወይ ብዬላ ቀርፉላት ጥያቄ አለ በዳቲዎች በሃይማኖት ጠባቂዎችና በሐረዲ ማህበረሰብ አለ ምንድነው ዝም ስለሚሉ ነው ዝም የሚለው ማህበረሰብ ጥቃት ለሚያደርሰው አካል ይመቸዋል ምክንያቱም ዝም የሚሉ ነገሩን አንስቶ ለማውራት ብዙም ክብር የሚሰጥ አይደለም ተቀባይነት ስለሌለው ስለዚህ ጉዳይ ማውራት ዝም ሲባል ደግሞ ጥቃት የሚያደርሰው ጉዳት የሚያደርሰው አካል ይመቸዋልና እንደዚህ አይነት ማህበረሰቦች ላይ ይፈጠራል እንዲህ አይነት ነገር ነው ያለችን ሞሪያ በክላሊ ማቶ መሬት ማ ጻሪክ ላሶት ማ ከሂላ חייבת לעשות בשביל לעצור את זה בשביל להתקדם בנושא הזה קודם כל מי שיותר יש להם ילדים יותר צעירים
לדבר עם הילדים כמו שאמרתי, להסביר להם, הגוף שלכם זה שלכם, אף אחד אסור לגעת בו, לא להכריח, גם העניין הזה של האירועים, נכון? אירועים, הדודים יושנים בחדר עם הילדים, צריך לשמור ולהיזהר. ילדים לא משאירים אותם לבד עם אנשים שלא מכירים יותר מדי, שגם אם זה מישהו... גם אם זה משפחה קרובה? תראי, אם זה אח שלהם או בן דוד שאתם מכירים, אתם יודעים הוא בסדר, זה משהו אחר. אבל כל אחד שמגיע וזה יבוא ישן בחדר, זה לא... צריך לשמור על הילדים. ሞሪያን ያልኩት እንግዲህ የኛ ማህበረሰብ አሁን ይሄን ችግር ለማስቆም እና እንደው በዚህ በጾታዊ ጥቃት ላይ ጥቃቱን ለማስቆም አንድ እርምጃ ለመራመድ ምን ማድረግ አለበት ብለሽ ታስቢያለሽ? አሁን በአስቸኳይ መሰራት ያለበት ስራ ምንድነው? ስላት ልጆች ያላቸው ሰዎች በግልጽ እንዳልኩት መነጋገር አለባቸው። ከልጆች ጋር በዚህ ጉዳይ በግልጽ ማውራት መነጋገር አለባቸው። ሰውነታቸውን እንዲጠብቁ፣ ራሳቸውን ከጥቃት እንዲከላከሉ ማስረዳት ያስፈልጋል። ሌላው ደግሞ ድግስ ነው። እንግዲህ ያለችው ድግስ ይሄ የተለያየ ምሲባ ድግስ በሱ እንግዲህ ከሰው ጋር ይገናኛሉ። ቤተሰብ ይመጣል ተጠርቶ ወደ አንዱ ቤተሰብ ከልጆች ክፍል ገብተው ይተኛሉ። ዶዲ ማጎት ቤተሰብ እየተባለ ያ ደግሞ ማይታወቅ እንግዲህ ዝምድናው ስላለ ዘመድ ነው፣ ግን ልጆች ብዙ ማያውቁት ሰው ነው ይሆናል ያ ሰው። እንዲህ አይነት ነገሮች ላይ ልጆቻችን ልንጠብቅ ልንጠነቀቅ ይገባል ነው ያለችው። ሞሪያ אני חושבת גם ניפגש בעוד רעיון נושא מה את אומרת לסיכום היום בסוף איזה מסר את מעבירה? אני אשמח. המסר שלי זה באמת את יודעת שינויים עושים בצעדים קטנים, זה לא ביום אחד, אבל זה שאנשים שומעים, גם אם זה לא קשור, גם אם הילדים שלהם גדולים, יש להם נכדים, להתחיל לדבר על זה בתוך המשפחה, להתחיל להסביר לילדים לאט לאט. זה לא נעים, זה לא נושא שנעים לדבר עליו, אבל חייבים לשמור. אף אחד לא רוצה שהילדים שלו ייפגעו. ובשביל לשמור עליהם צריך שיהיה מודעות, צריך שיהיה חינוך בנושא הזה גם. כמו שמחנכים לא לגנוב ולא לעשן ולא להשתמש בכל מיני דברים, אותו דבר, גם לשמור על הגוף זה גם חינוך. וזה חשוב מאוד. טוב, ሞሪያን በመጨረሻም ታስተላልፊው መልእክት ነው ነበር የጠየኳት። መልእክቷ በአጠቃላይ ያው ሌላም ጊዜ እንወያያለን ነው ያልነው እንግዲህ በዚህ ርዕሰ ጉዳይ። ለዛሬ ግን ያስተላለፈችው መልእክት ምንድነው? በዚህ ርዕሰ ጉዳይ ላይ ማውራት ጥሩ ላይሆን ይችላል። ርዕሰ ጉዳዩ ለማውራት ቀላል አይደለም፣ ላይመች ይችላል። ግን የግድ ነው ለውጥ ማምጣት አለብን። ትልቅ ለውጥ የሚመጣው በትንንሽ እርምጃዎች በትንንሽ ስራዎች ነውና ቀስ ቀስ እያል ለውጥ ማምጣት አለብን። ትልልቅ ሰዎችም የልጅ ልጆች ይኖራቸዋል። ከልጆች ጋርም ሁሉ ጋር በግልጽ በዚህ ጉዳይ ማውራትና ራሳቸው እንዴት መጠበቅ እንዳለባቸው መነጋገር ያስፈልጋል። ለምሳሌ አትስረቁ፣ አታጭሱ ብለን እንደምናስተምራቸው ስለዚህ ጉዳይም በግልጽ ማስተማር አለብን ለልጆቻችን ነው ያለችው ሞሪያ በራዩና ባቤዝራት השם מדבר באמהרית? בסדר, בעזרת השם. תודה רבה. በጣም አመሰግናለሁ። תודה רבה בורגנש. תודה. בשמחה, יום טוב. להתראות, ביי ביי. ביי.